rel dingin kan dir hna lai. Johan a ngan paruk a hme pakhat in 15 tiang mi thong nga rawl a pek hna. Cu hnuah cun Jesuh cu Galilee rili ah khan a kal. Cu rili cu Tiberias rili ti zongah an ti fawn. Jesuh nih mizaw a damter hna tikah hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh caah mi run tampi nih amah cu an zulh. Jesuh cu tlang pakhat chungah a kai i cuka ah cun a zultu pakhat an zulh. Judah mi Lanhtak Puai kha a nai cang. Khua a hei zoh i mi an rat luhmalh kha a hmeh. Philip kha a thawh i, Hi mi vialte hna pek awk rawl hi khuazei ah dah kan i cawk lai? tiah a ti. Cutiin a ti cu Philip hneksaknak caah khan a si. Zeidah ka tuah lai ti kha amah nih cun a hngalh ko. Philip nih cun tlawmte cio ei ding hmanh ah den a herh tiah a leh. A zultu a dang pakhat Peter nau Andrew nih khan hika ah hin barli changreu thlum nga le nga pahnih a ngeimi ngakchiapa pakhat a um. Asinain cu pakhatte caah tiah a ti. Mi kha cutter hna u, tiah Jesuh nih cun a ti hna. Cuka hmun ah cun vanhring a hmuh tuk ko. Cucaah mi vialte cu an ṭhu i thongnga tluk an si. Jesuh nih cun changreu cu a lak i Pathian sinah lawmhnak bia a chim i cuka i a ṭhumi cu a phawt hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nga zong cu a tuah hna i an dihlak in khim tein an ei. An khim tikah a zultu kha an ei bang kha char dih hna u, pakhat hmanh hlawk hna hlah u sih, tiah a ti hna. Cucaah an char dih hna i mi nih an eimi barli changreu hlum nga kha a tiluat khan an char. Cuka i a ummi hna nih cun hmelchunhnak a tuahmi kha an hmuh tikah, "Hi pa hi vawlei cungah a ra lai timi profet kha a si hrimhrim ko," an ti. Jesuh nih cun hramhram in siangpahrang i ser awkah hung hnu an ka duh ti kha a hngalh caah tlang cungah khan amah lawngin a kal hna. Bawipa sunparnak pe ko seh.